Say, sabi mo nga, aso. Oh, sabi mo nga yung pangalan nila. Say, andong. Say, an-an. Say, makmak. Say, insyang. Say, Frankie. Say, Kelsey. Say, Kelsey. Say, Lenlen. Say, Randy. Say, Azen. Wow. Sabi mo nga, Mario. Gemma. Diling. Boy. Ferdinand. Amaya. Darling. Say, ano pa ba? Eliana. Oo, ang galing ah. How about Daisy? Ha? Teka, hindi ka pa tapos. Oh. Daisy. Sabi mo nga, Daisy. Daisy ko naman. Sabi mo nga, Daisy. Aba, Kuya Junior. Aba, Marcos. Ang galing mo ah. Ang dami mo nang alam ah. Sayos. Trisha. Sayon. Sabihin mo, bahay kubo. House. Anong Tagalog ng house? Bahay? Bahay kubo. Babay ka na nga, Rod. Bye-bye. Bye-bye. Like kiss. Mahal kita.